Bienvenidos a esta limpieza con la fogata azul del amado San Miguel Arcángel. Este ejercicio de luz nos va hoy a permitir purificar nuestro campo energético y liberarnos de cargas emocionales negativas, como el estrés, malas energías. Para realizar este ejercicio de limpieza áurica, debemos estar sentados con la espalda lo más derecha posible, conectarnos con la respiración y despejar nuestra mente para recibir al divino rayo azul en nuestra vida. Ponete cómodo, ponete cómoda y ahora sí, sentate con la espalda lo más recta posible y nos comenzamos a conectar con nuestra respiración. Conecta con tu respiración lentamente. Respiro profundamente. Sostengo el aire. Sostengo. Largo suave. Exhalo. Exhala. Dejando atrás los problemas y preocupaciones. Dejando atrás todas las voces mentales. Convocamos a nuestro ángel de la guarda para que nos acompañe durante este ejercicio. Invocamos y ponemos toda nuestra atención en nuestro Cristo interior. Respiramos profundamente y mientras largamos el aire suavemente, convocamos, acompañado por mi ángel de la guarda, y desde mi Cristo interior pido permiso a Dios Padre Todopoderoso para vincularme con el reino angelical. Respiro, largo, exhalo suavemente. Yo te convoco, amado Arcángel Miguel, a mi vida, para que en unión a las divinas fuerzas del rayo azul limpies y liberes todos mis cuerpos, limpies y liberes todos mis cuerpos, limpies y liberes todos mis cuerpos. Invoco al amado Señor Sirio, a la amada Lady Miriam, al amado Maestro Moria y a los divinos ángeles guerreros que sirven en el ejército de la luz del rayo azul, para que su divina presencia y su fuerza espiritual me liberen de energías negativas, complots, habladurías, conspiraciones y fuerzas de la oscuridad. De esta y de todas mis existencias en el divino nombre del amado Príncipe San Miguel Arcángel. Amén. Ahora comenzamos a visualizar al divino rayo azul descender y anclar en el centro de la habitación. Donde vos te encontrás, solamente sentilo. De este rayo azul se desprenden llama, chispas, que dan forma a una gran fogata azul. Seguí conectada, seguí conectado, sigo conectado con este ejercicio y es momento de extender mis brazos. Extiende tus brazos hacia arriba para conectarte con el divino poder del amado San Miguel Arcángel. Ahora comenzá a imaginar a tus brazos como si fueran dos escobillas que remueven las energías oscuras y lentamente comenzamos a bajarlos por todo nuestro cuerpo, pasando primero por mi cabeza, bajo, barriendo hacia mi pecho. Bajamos un poco más hacia el estómago, nuestros propios brazos. Ahora bajamos a piernas, pies y barremos, imaginamos y visualizamos cómo todo lo negativo lo barremos. Una vez terminás el barrido, tomándote tu tiempo, desde mi corazón, toda la energía sagrada al fuego azul que se encuentra en el centro del ambiente. Está ahí,
esa fogata azul que chispea fuego. Y ahora comenzamos a repetir. En este movimiento del barrido, entregándolo 3 veces a esta energía, la energía que quito de mi cuerpo a la fogata azul del amado San Miguel. Barro, elimino, corto, libero y disuelvo toda energía negativa y la libero hacia la fogata de luz azul. Corto, libero y disuelvo toda energía negativa, discordante, y la libero hacia la fogata azul del amado San Miguel Arcángel. Corto, libero y disuelvo toda la energía negativa y la libero a la fogata azul del divino Arcángel Miguel. Vamos terminando y poco a poco vamos a ir sacudiendo nuestras manos hacia la tierra, hacia abajo. 3 veces sacudo y libero, para descargar de esta manera todas las energías malas que barrimos hacia la tierra, limpiando así nuestras manos. Ahora llegó el momento de llevar nuestras manos hacia el corazón y en oración agradecemos al amado San Miguel y al divino rayo azul por esta limpieza y purificación. Gracias, gracias, gracias. Que así sea y así es. Hecho está. Nos conectamos nuevamente con nuestra respiración y poco a poco volvemos al aquí y ahora. Abrazo de luz.